Олимпаг чемпионтимӕ фембӕлд. Зындгонд богӕлттӕ республикӕйы районты сывӕллӕттӕм сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Се хсӕн Сидахъаты Зауырбег, афтӕмӕй. Спорты йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст кӕмӕн ӕрцыд, уыимӕ фембӕлд, уыимӕ фембӕлд фӕсивӕд стыр лӕварыл банымадтой. Уӕлдайдӕр та уӕгъдибар хъӕбысхӕсты хи бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдон. Тренировкӕ та уыд, тренировкӕйы уыд не сфӕлдыстадон къорд. Сывӕллӕттӕ лӕмбынӕг кӕсынц спортсменты алы фезмӕлдмӕ дӕр. Уыдон дӕр сын хистӕрты бынаты уӕвгӕйӕ спорты архайды сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕнынц. Фӕсивӕд сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц, архайынц сӕ арӕхстдзинад равдисыныл. Ахӕм тренировкӕйы бацархайыны фадат алы хатт нӕ вӕййы, рагӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты. Очень интересно, занимательно немного узнать об тренировках, как это все происходит. Это ведь олимпийский вид спорта. Честно, удивился, потому что я не думал, что такие знаменитости, как Заурбек Сидаков, Артур Найфонов приедут к нам в центр. Зындгонд богӕлттӕ фӕсивӕдӕн дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ фыццаг хатт нӕ аразынц, тренировкӕтӕ сыл хорзырдӕм ахадынц. Уый спортсментӕ сӕхӕдӕг дӕр бафиппайдтой. Олимпаг хъӕзтыты чемпион Сидахъаты Зауырбегӕн дӕр нырма йӕ зӕрдыл лӕууы, йӕхӕдӕг дӕр-иу номдзыд спортсментимӕ фембӕлдмӕ куыд зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ каст, уый. Ныр дӕр суинаг спортсменты цӕхӕр цӕстытӕм кӕсгӕйӕ ныфс ис, уӕлахиздзауты дӕнцӕг сын спорты фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ ӕххуыс кӕй уыдзӕн. Хорошие ребята, очень хорошие дети, приятно с ними даже общаться. Это, я думаю, стимулировать их будет. Они, наверное, видят и нас, как мы тренируемся. Я думаю, что вот такие мастер-классы для детей, их надо почаще делать, потому чтобы они нас видели. Мадзал сарӕзтой спорты ӕппӕтдунеон боны фӕлгӕты, расидтысты республикӕйы фӕллойы, стӕй физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Мадзалы сӕйраг нысан фӕсивӕды ӕхсӕн ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнын. Очень полезное мероприятие, потому что оно дает детям и подросткам мотивацию к улучшению, собственно, физической формы, для поддержания своего здоровья, для развития духовно-нравственных ценностей и в принципе является мотивацией для будущего успеха. Тренировкӕйы фӕстӕ ма сывӕллӕттӕ бирӕ рӕстӕг сӕ уазджыты нӕ уӕгъд кодтой, фӕндараст зӕгъынмӕ сын нӕ тагъд кодтой. Фӕндыд сӕ спортсментимӕ къам сисын, сӕ архайды тыххӕй сусӕгдзинӕдтӕ фехъусын. Фембӕлды фӕстӕ сывӕллӕттӕй бирӕты бафӕндыд сӕхи ацы спорты хуызы бафӕлварын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕртты.